Аԥара-кредиттә еизыҟазаашьақәа рҭышәынтәалараҿы Амилаҭтә банк ароль хада ааннакылоит. Уи аусушьа иалҵшәахоит атәыла аекономика аҿиара. Аԥсны Амилаҭтә банк ахантәаҩы ҿыц аусуцәа дырдыруа, Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит арҭ ашықәсқәа рзы абанк анапхгареи уи аусуцәеи иҟарҵаз шмаҷым, аха иахьа ҳазҭагылоу аамҭазы ари аусхкахь ауаҩ ҿыц иалагалара хымԥадатәны ишыҟоу. Атәыла ахада агәыӷра ааирԥшит русеицура Аԥсны иахәаша алҵшәақәа аанашьҭып ҳәа. Ситуация достаточно, как и было здесь сказано, сложная. Не только в финансовом отношении, а в целом вообще тот процесс, который происходит по отношению к России, он болезненно очень сказывается и на нас. Но хочу верить в то, что мы вместе с вами все это преодолеем. И уверен, что работа будет полезной и нужной государству. Аколлектив ракәзар, ахантәаҩ ҿыц изеиӷьаршьеит инапы злаикыз аус аҿы аихьӡара дуқәа, ирҳәеит хырхарҭа ҿыцла аусура илшап ҳәа ишгәыӷуа, уи аҿы адгылара ширҭо. Мы окажем любую поддержку новому руководителю. Надеемся на то, что с его приходом будут какие-то новые решения, новые методики использоваться в нашей работе. Члены правления, начальники отдела, все руководство банка будет оказывать в этом возможную всю поддержку. Беслан Бараҭелиа иҳәеит имариам аамҭазы абанк анапхгара аус инапы ишанырҵаз. Иахьа Урыстәыла зҭагылоу афинанстә кризис ҳтәыла аекономика ианымԥшырц залшом, аха урҭ ауадаҩрақәа ралҵра алыршахап ҳәа агәыӷра имоуп абанк ахантәаҩ ҿыц. Я понимаю, какая ответственность свалилась на мои плечи. Время тяжелое, в которое мне приходится вступать в работу, и сами прекрасно видите, что происходит в России и в мире. Естественно, эти сложности отразятся и на нас, но, думаю, с коллективом, который сложился в Нацбанке, с профессионалами, которые работают, все у нас получится, и мы внесем свой вклад в развитие Абхазии. Беслан Бараҭелиа акыр шықәса аҳәынҭқарратә университет аҿы аекономика афакультет адеканс дыҟан. Ииасыз ашықәс октиабр мза инаркны Аԥсны Ахада иусбарҭа аекономика аҟәша аиҳабыс. Иара адепутатцәа Амилаҭтә банк ахантәаҩыс дшьақәдырӷәӷәеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз ажәалагала инамаданы. Аколлективи иареи реибадырра анаҩсан, атәыла ахадеи абанк ахантәаҩ ҿыци ахыбра ауада хадақәа дырбан. Сима Аргәын, Акоп Кәышьиан, Аԥсуа телехәаԥшра.